Kua hinga te mema o mua mō Te Tai Tokerau a Bruce, a Bruce Gregory. Kai tōna tīpuna whare o Te Rarawa ki te takiwā o Kaitaia tōna tūpāpaku e tīraha mai ana. I kuhu tuatahi atu a Tākuta Gregory ki te whare pāremata mō te Rōpū Reipa i te tau 80, whai muri i tana whakahinga i a Matiu Rata. I mau i a ia tērā tūru tae noa ki te tau 93, he mea riro ki a Tau Henare. Nā, ka hoki a Tākuta Gregory ki Muriwhenua, ka kuhu ki ngā mahi hauora toko i te ora mō tōna iwi.